Nu le pa hawikom dawt vialte hna dam nan um cio hna maw? The Chin Post in nan kut kan tlaih ṭhan hna. Tutan ah hin a biapi ngaingai tiah ka ruahmi pakhat te van chim ka duh i mah cucu Protected Area Regime timi India cozah nih a neihmi phung nai ah Mizoram le Manipur le Nagaland ca a van thanhmi te kha a biapi ngaimi si caah tiah ka ruah caah khan tutan ah hrawmh kan van duhmi hna si. Le kan chim dingmi tlangtar kan luh hlan te a sawm ta kan van duhmi hna cu tu bantukin kan chimmi te te hi comment ah na ruahnak zalong te na rak tial ve mi na rak na rak comment ve mi nih khan kanmah zong kha ruahnak tampi ruahnak ṭha ṭha zong kha a kan pek i cun lungfim zong a kan chimmi um cun thazaang zong a kan pekmi um caah khan hi bantuk video tete kan tuah tikah hin na lung a tlin lo ning a tlinnak a tlin lonak cun na hmuh ning na ruah ning hei ti bantuk te kha comment a han tawi tein van tial ve hram cio law cucu atu bantuk video kan tuah khawh nak hnga ding caah thazaang a kan petu fim a kan chimtu lam a kan hmuhsaktu pakhat a si ti kha a hmasa te khan van chim ka duh. Cun kan YouTube channel zong subscriber kan karh kan karh ceumo i tu hi thong hlei sarih leng kan si ve cang le zei si hmanh ah subscribe a kan tuah rih lomi kan um si ahcun rak kan tuah ṭhan cio dingin zaangfah nawl kan van duhmi hna si. Okay, mah hihi mah protected area regime timi hi naite ah khan India cozah nih khan Manipur le Nagaland le Mizoram kha a van thanh ṭhanmi si le mah hi mah protected area regime timi mah protected area regime timi P PAR kan ti la cu PAR ti a tawi dak an au si lo hi PAR timi hi India cozah nih hin thongkhat zakua le 58 ah khan vai rak tuahmi si upadi a rak phung a rak sermi si le mah phung an sernak a ruang cu national security ca a si ti kha an ti. A ruang cu mah pawl hi ramleng in a rak lutmi hna ramleng in India ram chungah asiloah atu ah protected area regime ti an thenhmi hmunhma chungah a kalmi hna kha ṭha tein khi zei kan ti la an ram himnak le an ram an ram ṭhatnak ding caah a ṭhatnak a hnorsuang khotu ding a si maw si lo timi kha ṭha tein chekhlatnak neih kha a si i cucaah national security caah tiin hihi India cozah nih thongkhat zakua le 58 ah khan an rak sermi phung a si. Le India ram chungah hin state tampi an um i cun a hleice in kanmah tu Pakistan le bang Pakistan le kanmah Kawlram kan ti la cu Kawlram hi ai naihnak Kawlram hi ramri a simi hmunhma pawl ah hin tapung hi tampi an um ve hna. I a state in kan zoh si ahcun North East India timi kanmah lei he a van i naih deuhmi pawl hi tapung an tamnak a si i Cun buainak hei ti bantuk a miphun in buainak hei ti bantuk zong hi a tam ngai tam ngai a chuahnak hmun si. Le hi PR PAR chungah hin India cozah nih a khumhmi state cun state kha a dihlak in a khumhmi zong um cun a cheu lawng a khumhmi zong um hmunhma in a thimmi zong kha um. Le mah ca cun ai lo cio lo. Mah chungah hin Manipur le Mizoram le Nagaland hi the whole state state pumpi in hi PAR chungah khan a khumhmi an si. La a ruang cu kan theih bantukin Manipur le Nagaland te hna cu miphun buainak tam ngai cun tapung an tamnak Manipur state chung hi tipung tampi nih hmunhma an khuarnak zong si. Cun atu kan theih bantukin Mizoram cu rambuai ruangah Bangladesh lei in siseh, cun Kawlram lei in siseh, cun Manipur lei buai ruang siseh, ralzaam tampi an van luhnak hmunhma a si fawn caah khan hihi a biapi ngaimi a si caah khan tu hi India cozah nih Protected Area Regime ah khan a van khumh ṭhannak a si. Le mah mah hlan ah khan a rak khumh ko, caan saupi a rak khumh i asinain thong thong hnih le 2011 ah khan 2000 le sako 2011 ah khan India cozah nih mah protect protected area regime chung khan. tu Mizoram le tu Naga le Manipur kha a rak a rak khi zei kan ti la a rak chuah a rak chuahmi hna si a rak chuah ṭhanmi hna si. A ruang cu mah protest area kha zei ruang thla an rak hrawh ṭhan mah mah khan an rak hrawh kan ti si ahcun khualtlawng tampi lut hna seh tourist pawl kha vawleicung hmun kip in tourist kha lut hna seh law mah kha tangka kha mah state nih khan hmu ve hna seh ti kha an duh caah mah protected area regime chung i a rak chiahmi kha a rak hrawh 2011 ah khan. Asinain caan van rau deuh deuh i atu bantukin ram buai hong chuah tikah Mizoram chungah siseh Manipur, Nagaland te hna kanmah le ralzaam tampi kan va vei i khatlei kam ah buainak zong tampi um caah khan atu kha atu atu bantukin PRA PAR chungah khan an van chiah ṭhannak si. Le PAR chungah an chiah le chiah lo ai dannak kha tutan ah han chim ka duhmi cu si. PAR chungah an chiah hlan ah khan cun zalong te khan ramleng in a tlawngmi paoh kha luhchuah khawh a si. Le kan theih bantukin tutan ram a buai hnu ah Laimi Chinmi pawl kan ram khi kan dothlennak kong he pehtlai in siseh, chungkhar tawn duh ah siseh, cun a nupi ṭhit hei ti bantuk zong ah khan siseh law, za ah 99 cu India lei in kan tlung, Mizoram kan tlung. Cun a bik in dothlennak he ai pehtlai in a tlungmi pawl kanmah Chin miphun kan si ahcun kan sawmmi hna ramdang miphun an si, ramdangmi an si. Mah pawl kha Mizoram lei khan tlun viar ka si. Za 99 cu Mizoram kan tlung an tlung an tlung cu mu. Le mah pawl kha atu bantukin protect area regime ah an van chiah ṭhan tikah khan a hlan bantukin zalong tein luhchuah khawh a si ti lai lo. Cawlcangh khawh cawlcangh awk a ṭha ti lai lo. Le maka phung le lam te a um caah khan maka kha Mizoram i tlun a duhmi tlun ai timmi hna nih khan kan theih awk hrim si. Tlun a ngah lo ti kha cu a si lo i tlun cu a ngah nain a hlan bantukin zalong tein luhchuah le tonlen le cawlcangh awk kha a ṭhat ti lai lo caah khan mi i ralrin taktak a hau timi kha ka van chim duhmi kha si. Mah hlan te ah khan kan hnulei ah Mizoram Assembly Assembly ah Pu Lalduhoma nih a chimmi ral khi an ram chung a lutmi ramdang mi a lutmi kong kha chimmi te kha kan van ngai tan hna lai. Mah hnu ahcun atu PAR kha zei bantuk zei bantuk dah a si lai timi te kha tawi khawh chung tawi tein chim khawh kan van i zuam lai. Pu Lalduhoma nih a chimmi kha tlawmpal te van ngai ta hna usih law. Free Movement Regime, FMR kan ti. Kan ṭhenawm a bik takin Myanmar kan unau te nen kan inkalpawhna hun rei tak kan kalphung ah kan lo neih ṭhin te India sorkar in rawn ti danglam a, vawiin ni ah identity proof te leh kal theih chin te pawh an tih tawi takah hian Mizoram sorkar hian hemi chungchang ah hian enge a ngaihdan? Central sorkar ah Mizoram sorkar ngaihdan a thlen tawh em? Kan ṭhenawm Nagaland te chuanin all party meeting te neiin delegation te Union Home Minister hnenah heng thil hi sawi turin insiam an tum mek lai hian Mizoram sorkar hian hnam himna tan enge ngaihtuahna neih tih ka zawt e. A theng a chang turin. Makha biahalnak a si i biahalnak a si i atu bantukin protected protected area regime mi an chiah cang caah khan Nagaland hna nih cun biatak tein mah kong pehtlai khan hmalaknak cawlcanghnak ding kha Central cozah zong ton ding khan timhtuahnak an ngei, chim ding timhtuahnak an ngei. Mizoram nih zei bantuk dah timhtuahnak kan neih ve? Central lei ah zei bantuk bia dah mah kong he pehtlai in nan nan kalpi cang, nan chim cang timi kha a van halmi si. Pu Lalduhawm a van leh dingmi kha a biapi ngaimi si caah khan van ngai rih ko hna usih. GAD changtu kan House Leader ni bawk Pu Lalduhawm lo sawm ang. Pu Speaker, hemi UCC hi an tih lai pawh khan a dodal nasa bertu kan ni a. Khatih lai a kan aiawhtu te khan kan duang tawk a na khan an dodal lo ni tein kan hria a. An vote pui te pawh kha awm deuh ni khan kan hria a, kha ka tha lo kan ti em em a keini chuanin. Chuvang chuan min rawn bar lui an tum pawhin theihtawpin kan tang a, nga 371 G phenah hian kan him turah pawh kan inngai a, tin sorkar chauh ni lovin kan zavaiin kan NGO te nen Chutiang thil a lo thleng a nih chuan kan tang ho dawn nia. Tin, PAP chungchang hi hei nikum June leh December inkarah khan foreigner hi Aizawl ah hian 2000 dawn lai an lo lut a ni. Chuti khawp a tam chu an lo lut a, khawlaiah hian hmuh tur an awm mang hauh si lo va. Tihian ramri te kanin khi lamah Chin Hills ah training te an han pe nia hriat a ni a. Chung zingah chuan British Army regular khilai Ukraine indona pawh a han tel ve te pawh kha a lo haw lam man a ni a, cartridge te kha a ipte ah a lo awm a. Tiang chuan Tin, America Ambassador kha engmah state sorkar min rawn miah lo leh min hrilh lovin a rawn lehlang phut mai bawk a. Tiang neuh neuh chuan i avangin tunlai kan geopolitics ah hian China te, USA te, India te hei hianin hilai kan ral lehlam bawr vel hi nasa takin an en rih a ni a. Chulaiah chuan foreigner te kalkawng kan ni ta lutuk leh helaiah tourist pangngai te chu lo ni se hmuh tur tam tak an awm ang a, sangtel meuh kha chu hmuh tur awm mang si lovah hian India sorkar hi a ngaih a tha lo a ni. Chuvang chuanin helaia keini chauh ni lovin a han buai deuh leh khatiang kalkawng ni deuh kha chu PAP hi impose leh tul niin an hria a, an impose a ni. Keini chuan tha kan ti lova, tha kan tih loh thu pawh kan sawi a. Amaherawhchu India ram lampang, India sorkar ngaihah chuan hei chu thil tul tak niin an ngai ve a. Chuvangin na tak pawhin kan nawr bik chuang lo a ni. Tin, FMR, FMR chungchang pawh hi chutiang deuh tho chu a ni a. Tunah hian smuggling a tam zia te kan hria a, tual thah te eng eng emaw zalen lutuka kan inkal pawh hian thil tam tak hi tha lo lam hi a lo thleng tel ve a. Tin, kan unaute ral ṭitna avanga lo lut te chu kan lo enkawl tur a ni teh meuh va. Amaherawhchu ral lehlamah an khua hmuh phak rengin a awm a, a ralmuang em em a, hawn tum chuang tawh lo te pawh hi engemaw zat an awm a ni. Chutiang te chu a nih avangin hemi free lutuka kan inkalpawhna hian thil tha lo tam tak a ken tel avangin drugs te, silai te, silai mu te leh chi hrang hrang helamah sual rawngbawlin eng emaw tualthahna emaw khatiang pawh lo thleng sila kar lova ral lehlam kai mai theih te a lo ni a. Khatianga zalen lutuka kan awm hi kan mipui tam tak pawh hianin a tha lo zawk a ni lawm mawni hi an ti ve deuhin ka hria. Chutiang chu a ni a, chuvang chuan keini duh danah chuan zalen takin inkal pawh thei zel ila kan unaute nen hian tih chu kan duh. Kan duh rual rual hian Central Sorkar ina a rawn tih takah hi chuanin a a tulna lai te pawh awm e, a that zawkna lai te pawh awm ve hi a kan ti deuh a ni. Um. Van fiang ko e Mizo holh kha cu kan theih dihmi si ko ca khan le. Le a van chimmi bantuk khan foreigner a timi kha ramdang mi mu Aizawl chungah thong hnih hrawng hong lut a ti le. Mah foreigner timi chungah khan kanmah Chinmi Laimi cu kan tel la ka zum lo. Laimi US citizens cangmi, Australia citizens cangmi, ramdang citizen a si cangmi pawl a va tlungmi cu a chim duhmi a si lai tiah ka zum lo i anmah Mirang bak pawl kha khi ramdang bak mi khi mu a si lai tiah ka zum. A ruang cu mah pawl kha dothlennak hi ralkap zong an tlung le an tlaihmi hna um zong a ti ko kha mu. Le cun Aizawl chung an hong lut i khuachung ah an um ṭung lo. Le khi ramri ramri lonh in Chin Hill lei ah Laitlang lei ah an va tlung training hna an va pe khati khan a chim mi kha a si. E kha bantuk tete kha a um caah khan India cozah kha a hlannak khan tampi ai ralring i e mah te khan atu bantuk PAR timi kha khan a van thanh ṭhanmi kha si. Maka ka PAR le an tu Pu Lal Duh Om a van chimmi PAP timi kha ai pehtlaimi si. Ai pehtlaimi si le cucaah cun a hlan bantuk khan va tlun i India visa pek in va tlun i duh paoh in India ram chungah a khi va tlonlen le India khi Mizoram ramri va lonh in Laitlang te hna va tlun le va vei ti bantuk kha a hlan bantuk khan zalong te khan kal awk kha a ṭha ti lai lo ti kha a fiangmi si. Le zei ruang dah kan ti si ahcun hika hin mah P PAR tangah khan PAR tangah ummi cu Protected Area Permit ti kha a si i mah hihi mah hlan i a tlungmi pawl nih an hal bal an hal bal lem lo. Na atu cu Mizoram lei i tlun na duh si ahcun a tlung dingmi hna nih cun mah P, PAP timi hi Protected Area Permits hi cozah sinah khan hal hal chih hrimhrim kha hau. Le mah hi na hal chih lo si ahcun India na lut India cu na lut kho ko na nain Protected Area Permit or Protected Area Regime i an chiahmi hmunhma chungah state chungah cun na kal kho lai lo. Cucaah cun atu lio Mizoram cu P, PAR ah i telmi si caah khan PAR chungah khumhmi a si cang caah khan mah hihi na hal ta lo na hal ta hrim hau cozah sinah khan mu India cozah si khan hal ta hrim hau i mah hi na hal hnu ah amah nih aw a si ko ti i PAP hi an na pek lawnglawng ah an awnh lawnglawng ah khan Mizoram kha na lut kho. Cucaah cun India tlun ai timmi nih cun India tlung ko lai timi nih khan cun mah PAP hi cozah sinah khan hal hrim hau ti kha pakhatnak ah cun khi van chim ka duh le mah hal lawng kha a za lo mah hal lawng kha a za lo zeitindah a rat rih kan ti si ahcun tahchunhnak ah Mizoram tlung ding na si i India cozah nih asilo Mizoram cozah nih maw mah protected area permit PAP kha an i pek cang an i pek cang caah Mizoram ah na va lut na va lut hnga i na Mizoram in na luh hnu na luh in suimilam 24 chungah suimilam 24 chungah khan foreigner registration officer sinah khan theihternak vai tuah hrim kha hau. A fawinak cun kanmah lei i esayin ṭan kan timi khual khualtlung khualtlung cazin report va pek bantuk kha si i te yatkot aucho yim hu zung i makhe esayin ṭan kan tuahmi bantuk kha atu ramdang a va tlungmi pawl nih khan kan vak umnak kan vak khi kan va tlawnnak ding tahchunnak ah Mizoram chung zongah khan district tampi um i Aizawl district, Champhai district, Lunglei district ti bantuk kha um le Lunglei district i na luh ding si ahcun Lunglei district a ummi mah foreigner registration officer timi FRO sinah khan theihternak kha vai tuah cazin kha vai pek hrim a hau cang. Le mah pawl kha mah hlan nih khan um balmi si lo. Atu kha ka van chim cang bantukin India cozah nih India cozah nih Mizoram cu PAR ah a telh a telh ṭhan caah khan mah pawl kha van hau ṭhanmi si. Mihin vei chungah suimilam 24 chungah na phak i na tlawnnak ding hmun na phak i suimilam 24 chungah mi report vai theihternak vai tuah hrimhrim hau. Mah nai tuah lo si ahcun tlaih khawh na si. Tlaih khawh na si i khirh khawh zong na si. Le atu hi kan thawngpang kan theih ning ahcun vei ah kanmah Laimi chung cun kan kan tong ma tong lo cu ka thei lo i a tongmi zong kan um kho men i ramdang mi a va tlungmi hi airport in khirh ṭhanmi tete an um pah ti Mizoram zong mu Lengpui airport khin khirh ṭhan te an um pah ti kha kan theih i milak kanmah Laimi chungah um ma um lo cu ka thei lo nain ramdang mi a tlung i an khiarmi an um pah len ti kha Aizawl lei i vei nih kan hawile nih khan an chimmi si. Le hi kha an khiarmi pawl kha mizei bantuk an si hnga hi bantuk hi FRO FRO sinah report ai tuah lomi pawl hna zong khan si kho men. I cun PAP PAP hal ta loin takhan direct kan a hong tlungmi an hnu an theih ṭhanmi hi ti bantuk hna zong kha an si kho men. Ka khan khiarmi khan um pah len cang ti si caah khan Mizoram na tlun a tlung ding na si ahcun nangmah nupi ṭhit a tlungmi na si ah chungkhar tlawn a tlungmi na si ah dothlennak hai pehtlai in tlungmi na si ah a pakhatnak bik ahcun PAP timi kha cozah sinah hal ding. Cun va phaknak hmun i va phaknak hmun i district chung i ummi foreigner foreigner registration officer sinah khan theihternak i tuah hrim ding. Le mah theihternak tuah tikah khan a hlan bantuk khan a si ti lo i atu cu cozah nih ngiatthlainak tangah fek tein cozah nih fek tein ṭha tein ngiatthlainak tangah kan um cang ti kha theih ding si. Cucaah khoika dah na kal, khoika dah na phak, khoika dah na riah, khoika dah rawl na ei, khoika dah na va len hei ti bantuk tiang zong kha cozah ngiatthlainak tangah khan a um cangmi kan si tikah dothlennak kong he a pehtlai in tlungmi lebang kha cu hi a hlannak an ralrin chin a hau ti kha hi zawn ah hin a fiangmi si. Cucaah cun a hlan ka cu kan tlung an tlung i zalong tein India an phak nu zalong tein an um ko. Mizoram an lut i duh chung Chinram lei hna an va tlung ti camp hna an va kal he hman hna na thla meithal he uniform he a phunphun in hman hna an vai thla salam ko zalong tein um ko tu cu kha bantuk pawl kha ti kha a ngah ti lo ti cu si lo nain a ngah cu ngah ko lai nain i ralrin tak hau cang. Ruang cu India cozah nih a hlan nakin ramleng a lutmi pawl kha ṭha tein ngiatthlainak a tuah tuah ai tim cang a tuah cang. Caah khan zei bantuk kong in a tlun hmanh ah theih ding tete kha theih i ralring tein um kha a biapi takmi si ti kha tutan ah han van chim ka duh. Le cucaah cun Na va tlun tikah khika lei cun dothlennak tuahmi mipi ralkap he i ton le va umṭi, vai nuamhṭi, khual va tlawnṭi, rawl va eiṭi, a phunphun va tuah. Video te hna, video cun hmanthlak hei ti bantuk te hna kan i lakmi tampi ummi mah pawl kha a si khawh ahcun social media ah Facebook, Instagram hei ti bantuk ah khin a si khawh cun tar lo tar lo hei ti bantuk hna zong kha a biapi ngaingai. Mah pawl kha hmailei kan safety caah khan a biapi ngaingaimi a si caah zei si hmanh ah khan i ralring tein India Mizoram lei kan tlun ding si ahcun ralring tein a hlannak in i ralrin kha a ṭha timi te kha ka si har caah khan tutan ah khan mah ti cu ka van hrawmh duhmi hna si. Mah vial cu seh law nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ngai. Hi ka video te hi midang nih thei ve hna seh law midang nih a thei rih lomi hna nih ai thei ve hna seh law ralrinnak ah hmang ve hna seh tiah sernak na ngaih si ahcun midang sin zongah share tampi rak tuah khawh si timi te kha donghnak ah van chap ka duhmi si. Okay, video dang ah kan i tong te hna lai. Nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka ngei.